روى الأصبهاني بسنده عن ابن عباس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النادم ينتظر من الله الرحمة، والمعجب ينتظر المقت. Nyarèta'aghi pasèra Al-Asbihani, bisanadihi kalabân sanadda Al-Asbihani, an Ibni Abbas radhiyallahu an, dhâri Ibnu Abbas radhiyallahu an. Qal, adhâbu pasèra Ibnu Abbas, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An-nadimu yantadhiru minallahir rahmata." An-nadimu dhinèng orèng sè kasta. Yantadhiru panèka ngantos pasèra orèng sè kasta, minallahi dhâri Allah, ngantos ar-rahmata dâ' ka rahmat. Dhâddhi, nalèka orèng andi' kakasta'an, maka andi' artè orèng ghellâ' ngantos bukka'na labâng rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabâb kabbhi ghellâ' lalakon-lalakon sè ta' teppa', ketika diikuti kalabân penyesalan, kasta, maka dhiyâ bhâkal èdina lalakon-lalakon sè ta' teppa'. Lha sèngko pas èdhâbuwâghi orèng sè kasta sè nyessal ngantos rahmat dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal mu'jabu dhinèng orèng sè ojub, yantadhirul maqta, panèka ngantos al-maqta, dâ' ka adhâb, dâ' ka morkana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ojub, enjâ' dina, mon sèngko' ta' kèra, ta' kèra èsapora bân Allah. Angghâ', nyamana angghâ'. Ojub. Tadâ' rassa penyesalan. Justru abâ'na tekka alako maksiat, abâ'na ghellâ' nyarèngè. Alako sala, abâ'na ghellâ' aghellâ'â. Tadâ' rassa penyesalan, maka karè ngantos bhendhuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lamu ibadallah anna kulla amilin. Wa'lamu, bân onènga sampèyan kabbhi, ibadallah, dhu kabulâ-kabulâna Allah. Anna kulla amilin, dâ' sakuna sabbhân-sabbhân orèng sè alalakon. Sayaqdamu ala amalihi, panèka bhâkal ngadhep ala amalihi, attas lalakonna. Wa la yakhruju minad dunya, bân orèng ghellâ' amil, la yakhruju panèka ta' kalowar minad dunya dhâri dhunnya, hatta yara sampè' nèngalè amil, husna amalihi dâ' ka bhâghussa amalla amil, wa su'a amalihi bân jhubâ'na amalla amil. Wa innamal a'malu bi khawatimiha, bân sangkuna dhinèng bânnya'-bânnya' lalakon, bi khawatimiha, panèka kalabân bânnya'-bânnya' dhi-budhina amal. Dhâddhi orèng ngalakonè lalakon bhâghus otabâ jhubâ', maka è nalèka abâ'na matèya, ta' kèra matè, ta' matè orèng sè kasebbhut sabellunna nèngalè, sabellunna ngataowè dâ' ka bhâghus bân jhubâ'na lalakonna. Lha, saèngghâ è nalèka matèya abâ'na karana nangalè lalakon bhâghussa, sakaligus nangalè dâ' ka bâbâles ghânjhârân-ghânjhârân sè èsadhiyâ'aghi dâ' ka orèng-orèng sè alako bhâghus, maka jembhâr èabâsaghi bhâghus, ta' tako'. Bâriyâ kèya è nalèka orèng matèya nèngalè dâ' ka amal jhubâ'na, sekaligus tempatta okoman-okoman sè bhâkal ètarèma bâ'na, maka ghellâ' orèng sè matèya bâdâ kadhâng sè padâ orèng tako' parang. Padâ orèng sè tako' parang nyabâs. Bânnè pèra' potè ollè. Karana nèngalè. Nèngalè dâ' ka tempat sè bhâkal dhâddhi pamolèyanna. Saèngghâ bâdâ orèng matè mèsem nyabâssaghi. Bâdâ sè cora'na orèng lebbi ghâtèra mana. Bâdâ bâriyâ kèya nyabâssaghi mowana ghellâ' celleng. Nyabâssaghi pan orèng tako'. Karana ghellâ' ngalakonè nangalè dâ' ka amal bân nangalè dâ' ka tempat sè bhâkal èkennengngè. Lha saèngghâ orèng matè kan mastè macellèk. Ala kan noro', noro' nèng ngabâs-ngabâs sè amal terus-terusan matè, bos. Matè karena nèngalè. Wal lailu wan naharu matiyatani, dhinèng malem bân sèyang matiyatani panèka duwâ' kendaraan. Fa ahsinus saira alaihima, maka mabhâghusa bâ'na kabbhi as-sair dâ' ka jhâlân alaihima atas duwâ' kendaraan. Ilal akhirah, dâ' ka akhèrat. Sèyang malem mènangka kendaraan, jembatan, jhâlân kaangghuy nojjhu dâ' ka akhèrat. Wahdharut taswifa, bân tako'a bâ'na at-taswifa dâ' ka menunda-nunda. Lagghuna sadu malem, fa innal mauta ya'ti baghtatan, karana saongghuna dhinèng sè anyama patè, ya'ti panèka dâteng baghtatan kalabân mendadak, bânnè pèra' terburu-buru. Mendadak. Kadhâng aparpana abhâjâng dâteng sè nyama patè. Arowa buru jhâna wajib atora, buru bâdâ orèng tengnga sadu malem sè ka Indonesia. Adhingghâl buru è Mekkah. Karana ghellâ' mendadak. Ta' bisa ètabâr. Sè bisa ètabâr padâ bâ' kacompo' bi' ghellâ' kadhân ghellâ'. Nyaman, ta' bisa. La ta' terburu-buru. Dâteng, ta' bisa ta' kennèng tabâr. Bâdâ orèng parappa'na nyetir motorra, bâdâ parappa'na apidato, kan macem-macem. Al-maghfur lahu, Mbah Sèki Buru, Kiai Taufik bân rajina. Sè tao mobil, masya Allah, arowa omor lagi muda, tapè ghellâ' hakikatta lanjhâng omor. Karana mengasuh dua pondok pesantren, pottrana nem-ennem. Rajina jhâ' nèka omorra 29, andi' pottra nem-ennem. Mengasuh dua pondok pesantren. Ketua cabang NU Pamekasan, è Jember bân Mekasan. Bhender omorra 40 sekian, otabâ tadâ' 40. Tapè rowa sè bâdâ lanjhâng omor. Tekka omor 90, mungkin buru abhâjâng bâri'. Lagu tèdung, ya Allah, lagu tèdung, ya Allah. Sè abhâjâng buru lè saminggu. Adâ' pendek omor. "Wala yaghtarra ahadukum," bân jhâ' sampè' tertipu. "Ahadukum," sapa saèstona bâ'na kabbhi, "bihilmillahi ta'ala," kalabân hilma Allah. Hilm Allah ghellâ' sabbhâr. Sabbhârra Allah ghellâ' ta' ghâmpang nyèksa, ta' langsung ngokom. Èdina orèng ghellâ', karana Allah Al-Halim, sèfatta Allah Halim, hilm. Orèng alako dhusa èdina. Pola mè' atobhât, kasabbhâr kan marè, nyadhâr. Nyantos bân Allah, pola mè' ghi' asapora, pola mè' ghi' asapora, pola mè' ghi' asapora. Tapè sènga' jhâ' sampè' tertipu kalabân sèfat Allah. Patè dâtengnga mendadak. Fa innal jannata wan nara, maka sateppa'na sowarghâ bân naraka, aqrabu ila ahadikum, lebbi semma', ila ahadikum, dâ' ka sasèttongnga bâ'na kabbhi, min syiraki na'lihi, ètèmbhâng bân, apa, bân talèna sandhâlla. Berarti semma' parana. Bârâmma talèna sandhâl ka kolè', kan semma', kan? Sandhâl bâdâ talèna, kan semma' ka kolè'na. Ka sokona, semma'. Sowarghâ bân naraka lebbi semma'. Summa qara'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka pas maos Rasulullah, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Faman ya'mal, maka dhinèng sapa-sapa orèng, ya'mal sè ngalakonè orèng, mithqala dzarratin, saberrâ'na atom, sateppong ngabbher, khairan, kabhâghusân, yarahu, maka bhâkal nèngalè. Bhâkal nèngalè. Sekecil apapun, tadâ' palèng kènè' parana kabhâghusânna ètangalè. Bâdâ kè, "Wa man ya'mal mithqala dzarratin," bân dhinèng sapa-sapa orèng ya'mal sè ngalakonè orèng mithqala dzarratin, saberrâ'na atom, sateppong ngabbher, syarran, kajhubâ'ân, yarahu, maka orèng ghellâ' bhâkal nèngalè. Ta' sakola, Bu, mandhi nèngalè dâteng sakolaan molè kèya. Karè nèngghu bâgi, karè bâsaghi transit. È nalèka ghellâ' abâ'na bâdâ kèya tèdung, ta' abhâjâng, alasanna sakè', pètemmen. Karè nèngghu bâgi rekamanna. Mon è dhunnya bisa kal-pokal, bisa ngalèng, bisa beri alasan sè macem-macem. Bisa. Wa rawal Baihaqi wal Hakim, bân nyarèta'aghi Imam Baihaqi bân Imam Hakim, wa sahhahahu, bân ngessa'aghi, nganggep sahih, pasèra Hakim, hu dâ' ka hadis, wa Tirmidzi wa hassanahu, bân Imam Tirmidzi, wa hassanahu, bân Tirmidzi ghellâ' anèlai mènangka hadis hasan. Wal lafdzu lahu, dhinèng lafat lahu èkandi' Tirmidzi. An Ibni Umar radhiyallahu an, dâri Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Qal, adhâbu Ibnu Umar, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhadditsu hadisan." Mèreng bhâdhân kaulâ dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yuhadditsu, halè nyarèta'aghi Rasulullah hadisan dâ' ka sèttong hadis, artèna Kanjeng Nabi adhâbu. Dhâbuna Ibnu Umar, Ibnu Umar pottrana Sayyidina Umar. È bâkto odi'na ghellâ' omrana 1000 kalè, hajjina 80 kalè. Bânnè 10 kalè hajjina. Lambâ' tadâ', tadâ' waiting list, tadâ'. Bilâ bhâi mangkat, andi' pèssè mangkat. "Lau lam asma'hu," jhâ' sakènga sèngko' ta' ngèdhing hu dâ' ka hadis, "illa marratan," angèng sakalèyan, "au marratain," otabâ du kalè. Hatta adda sab'a marrat, sampè' mètong pasèra ghellâ' Ibnu Umar, sab'a marratin, pèttong kalè. Yakni, "Ma haddastukum bi," yaktè sèngko' ta' bhâkal acarèta, kum dâ' ka bâ'na kabbhi, bihi kalabân ma. Walakin sami'tuhu aksar. Tapè sèngko' ngèdhing hu dâ' ka hadis aksara, halè lebbi bânnya'. Dhâddhi sèngko' ngèdhing hadis jârèya bânnè bâ' sakalèyan du kalè sampè' pèttong kalè, enjâ'. Tapè engko' kaulâ lebbi bânnya' ètèmbhâng jârèya. Artèna lako mèreng sèngko'. Bu-dhâbuna Kanjeng Nabi sacara jelas sampè' lebbi pèttong kalè. Jhâ' sènga' ta' cara jârèya, wah, sèngko' ta' kèra carèta kok. Dhâri ngastètèna sè anyama ghellâ' Ibnu Umar. Wa fi ba'dhir riwayat inda ghairi Tirmidzi, bâdâ è dâlem sabâgiyân riwayat, mongghu laènna Imam Tirmidzi, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam," mèreng sèngko' dhâbuna ghellâ' Ibnu Umar, Rasulullah, dâ' ka Rasulullah sallam, "aktsara min 20 marratan," alè lebbi dâri 20 kalè, yaqul, alè adhâbu pasè Rasulullah. Sampè' lebbi 20 kalè. Dâri abâ'na, dâri bânnya'na abâ'na apangghi bân Kanjeng Nabi. Dâri bânnya'na abâ'na ghellâ' along-polong, akol-kompol bân Kanjeng Nabi. Dhâbuna, "Kanal kiflu min Bani Israila la yatawarra'u min dzanbin amilahu." Bâdâ pasèra kifl. Èkoca' kifli, èkoca' kifl. Bâdâ pasèra kifl dâri Bani Israil, tamaso' Bani Israil, la yatawarra'u, panèka ta' ngastètè, min dzanbin amilahu, dâri lalakon dhusa, amilahu, sè èlakonè pasèra ghellâ' kifl, hu, dâ' ka dzanbun. Artèna abâ'na ghellâ' ènthèng. Ènthèng. Ta' ngastètè sakalè dâri lalakon dhusa. Fa'atathu imra'atun fa'ataha 60 dinaran ala an yata'aha. Sampè' sèttong bâkto kifl. Dâteng dâ' ka kifl imra'atun, pasèra sèttong orèng binè'. Fa'ataha, maka aberri' kifl ha dâ' ka orèng binè', aberri' 60 dinaran, 60 dinar. 60 dinar. Ala an yata'aha, kaangghuy ajima' pasèra ghellâ' kifl ha dâ' ka orèng binè'. Sampè' rèken majâr dâ' ka orèng binè', sampè' bânnya' 60 dinar. Bârâmpa, bârâmpa, mungkin sampè' mon 60 dinar sampè' juta mon ka rupiah. Tapè, falamma qa'ada minha, maka samponna toju' pasèra kifl minha dâri orèng binè', maq'adar rajuli, akantha toju'na orèng lakè', min imra'atihi, dâri binèna, ur'idat, maka ngètèk pasèra ghellâ' orèng binè', wa bakat, bân nangès. Ngèddhing apolong, pèssè ètarèma, tao-tao seddheng apolong, abâ'na ngètèk ngetter, abâ'na bârâ apolong. Pas sampè' nangès. Jhâ' bânnè lalakonna. Orèng salihah, orèng salihah. Bânnè pelacur. Ngetter. Ngètèk, nangès. Faqala, maka pas atanya, kifl, "Ma yubkiki?" Apa sè manangès dâ' ka bâ'na? Arapa bâ'na manangès? Bâ'na kan marè bherri' pèssè bân engko'. Akrahtuki, apa sè engko' maksa dâ' ka bâ'na? Ngapa sampè' nangès? Ngapa? Apa engko' memperkosa dâ' ka bâ'na? Qalat, la, bhunten, jawaban. Walakinnahu amalun ma amiltuhu qattu. Tapè ka'dinto, ka'dinto lalakon sè ta' pernah ngalakonè bhâdhân kaulâ, hu dâ' ka'dinto lalakon, qattu, molaè dhimèn. Kaulâ nangès sacara ghânèka, bânnè napa? Molaè lambâ'. Bhâdhân kaulâ ta' onèng ngalakonè hal ghânèka. "Wa ma hamalani alaihi illal hajatu," bân ta' mendorong nèdhâ ka bhâdhân kaulâ. Alaihi, atas ma, atas amal, illal hajatu, kecuali karena kebutuhan ekonomi. Dhâddhi, bhâdhân kaulâ ta' pernah ngalakonè cara ghânèka, coma sampè' matadâ' èkakan ampon ana'. Ampon ta' nemmo sè èkakan sampè' ana' matèya. Saèngghâ bhâdhân kaulâ samangkèn rèla kaangghuy ngalakonè ghânèka dhemmi ajâgâ nyabâ. Bânnè kaangghuy ka Bâlândhâ. Bânnè. Bânnè kaangghuy ghellâ' COD. Bânnè. Akhèrra faqala, maka pas ngoca' dhimen, "Taf'alina anti hadza wa ma fa'altihi qattu." Taf'alina anti, bhâkal ngalakonè bâ'na, anti bâ'na, hadza dâ' ka rèya lalakon. Wa ma fa'altihi qattu, padahal bâ'na ta' pernah ngalakonè. Hi dâ' ka hadza qattu molaè lambâ'. Dhâddhi bâ'na alako acarè, molaè lambâ' ta' pernah alako acarè, ghi bhunten. Karena terpaksa. Idhabi fahiya laki. Èparèngè saran dâri taqwana orèng binè' ghellâ'. Orèng lakè' ghellâ' sè bhâkal berbuat dhusa rajâ. Karena dâri karana rajâna imanna orèng sè ghellâ', sampè' la nyèttrom dâ' ka lalakè' sè ahli maksiat. Saèngghâ pas akhèrra sè lalakè' ghi' pernah pas sadar, "Idhabi," samolè, molè, molè. Molè, la molè. Buru, "Fahiya laki." Jârèya kabbhi sè pèssè ghellâ' sè 25 dinar, jârèya kaangghuy bâ'na. Wah, malarat. Mon sè mangan ngèbâ entar sè. La molè, la molè, buru pèssèna kalabâna. Tarè-tarè hadis luar biasa. Dhâddhi imanna orèng, dhâddhi rajâna sè terro. Akhèrra, wa qala, bân ngoca' lè Kifl, "La, wallahi la a'sillaha ba'daha abada." Langsung abâ'na, "Demi Allah, enjâ', demi Allah, sèngko' ta' durhaka'a dâ' ka Allah, ba'daha, samarèna satèya, abadan, saterrossa." Menyesal langsung abâ'na. Hidayah dâteng, pètodhu dâteng, langsung abâ'na, "Demi Allah, engko' jârèya." Bârâmma sè dhâng jârèya, dhâng bâdâ niyat rowa, famata min lailatihi. Maka pas Kifl matè è malem sè kalebbu. Andi' atè panyesalan, abâ'na jârèya, asompa sampè', "Demi Allah, engko' ta' ngolangana polè, ala kala lakon jârèya." Jârèya, matè, Mas. Fa asbaha, maka pas dhâddhi pasèra Kifl, maktuban panèka ètolès, ala babihi, è labângnga, "Innallaha qad ghafara lil Kifli." Pas tèngghu, ètèngghu è labângnga bâdâ tolèsan, "Innallaha," sabâdâ dhinèng Allah, "qad ghafara," la ongghu nyapora, "lil Kifli," dâ' ka Kifli sè matè. Lambâ' è Bani Isra'il, orèng alako bhâghus langsung bâlessa dhâddhiyâ kèya. Padâ bân sè jâgâ toko, padâ. Bârâmma jâgâ toko? Kan jâgâ toko lempo sama jemaah. Langsung hasèlla. Rogina langsung. Lambâ' sabellunna ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad cara orèng alako sala, langsung èdhiyâ ka bâlessa. Ngèco', langsung atolès, è bengkona otabâ kadhâng dhâina atolès, "Fulan sariqun." Jârèya malè. Bâdâ sè azina, "Fulan zanin." Atolès, ta' bisa èkoso'. Nah, dia langsung è labângnga atolès, "Innallaha qad ghafara lil Kifli." Allah la nyapora dâ' ka Kifli. Padahal dia abâ'na ta' memperbaiki dâ' ka lalakon-lalakon, cuma niat. Niat. Tapi kita mesti haji, haji jhâ' bânnya' cara-carana. Sè koca' haji bârâmma kodhu bâdâ wukuf bân samacemma. Mon pèra' ghellem masalah wajib, kan bisa èbâghi, bisa èghântè'è ghellâ' eddam. Tapi ketika ta' wukuf, nah, bânnè haji bânnè. Lah, maka pagghun abâ'na ghi' anyama ta' haji. Soal ghânjhârân dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè ghânjhârân akadhi orèng sè hajji. Tapè abâ'na ghi' pagghun ta' anyama hajji. Karena ghi' ta' lengkap, lalakonna ghi' ta' lengkap. Mon sè cantik sè adhighân ghellâ', lengkap sè. Dhâddhi, ompamana bâdâ alako hajji, pas marè wukuf, pas abâ'na ghi' ta' atawaf ifadah, matè, ghi' bellum andi' hajji. Karena tawaf ifadah tamaso' rukun. Rukun. Nanti rukun ta' bisa èbângkellaghi. Bârâ ghânjhârânna, èbèrri' ghânjhârân akadhi ghânjhârânna hajji. Tapè abâ'na ghi' bellun hajji. Wa an Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu qal, dari Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adhâbu pasè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna masalal ladzi ya'malus sayyi'ati," saongghuna dhinèng perumpamaanna orèng sè ngalakonè orèng as-sayyi'ati, ka bânnya'-bânnya' kajhubâ'ân, "tsumma ya'malul hasanati," maka pas orèng jârèya ngalakonè bânnya'-bânnya' kabhâghusân. Bâdâ orèng ngalako jhubâ', tapè pas akhèrra ngalakonè kabhâghusân. "Kamasali rajulin kanat alaihi dir'un dayyiqatun." Akantha orèng lakè', kanat sè bâdâ alaihi panèka è attas orèng lakè', dir'un, dhinèng ghellâ' baju bessè. Jhâ' sè orèng kalambhi kerrè, baju bessè. Dayyiqatun, sè seksek. Ngerti orèng sè alako jhubâ' pas alako kabhâghusân, padâ bân orèng sè ngangghuy baju bessè. Baju bessè lakar kalambhi bessè ongghu lakar. Apa tèngghu è YouTube, sè pona-pona perang di congkona rumah. Mesti tetep bâdâ tèngghu, teppa' bessèna terros. Tamèng. Dhâddhi orèng sè alako kajhubâ'ân, pas ngalakonè kabhâghusân, padâ bân orèng sè ngangghuy baju bessè sè seksek. "Tsumma amila hasanatan," maka pas ngalakonè orèng hasanatan dâ' ka kabhâghusân, "fanfakkat," maka pas leppas. Halqatun ponapa? Apa, sahalaqah? Saratai. Jhâ' sakèng ghellâ' rantai, sè ngaran rantai kan bâdâ anu, kan? Sèttong, duwâ', tello', empa', kan jârèya, kan? Kan bâdâ mata rantai, ya. Berarti halqah dhâ' mata rantai. Lah, berarti kèya baju bessè bâdâ rantai, ya, kèya? Bâdâ mata rantai, ya. Seksek. Tapè ketika alako bhâghus, leppas, to. Halaqah. Leppas. Halqah, leppas. Fanfakkat halqatun, maka pas leppas. Halqatun ponapa? Sèttong mata rantai. Tsumma amila hasanatan ukhra. Pas ngalakonè pas orèng hasanatan ukhra dâ' ka kabhâghusân sè laèn, fanfakkat ukhra, maka locot polè ukhra ponapa mata rantai sè laèn. Locot polè. Seksek ghellâ'. Alako bhâghus, pegghâ' tong, locot. Leppas. Alako polè, leppas. Hatta yakhruja ilal ardi, sampè' orèng, hatta yakhruja, sampè' ghellâ' kalowar pasèra orèng ilal ardi, dâ' ka bhumè. Rawahu Ahmad wa Tabrani bi isnadain. Ruwatu ahadihima ruwatus sahih. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu qal, "Inna rajulan asaba min imra'atin qublatan." Samponna dhinèng sèttong orèng lakè', lambâ' è zamanna Kanjeng Nabi, asaba panèka tèbâ ngalakonè, nèbâni, melakukan min imra'atin dâ' ka sèttong orèng binè', qublatan dâ' ka nyèyom. Dhâddhi bâdâ orèng lakè' la nyèyom bâbinè', ra'a sahbah, ya. Jadi melakukan la penciuman, nyèyom dâ' sèttong orèng binè'. Wa fi riwayatin ja'a rajulun ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam. È dâlem sabâgiyân riwayat, dâteng sala sèttong orèng lakè' dâ' ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqala, maka mator rajul, "Ya Rasulullah," mator ka Rasulullah, "inni anaktu imra'atan fi aqsal madinati." Mator. Orèng ketika mator ngako, sadar nyawana. Tapè lamon la apalè'-palè', berbelit-belit, ngalèng, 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 tandhâna orèng ghellâ' ghi' ta' sadar. Ta' kèra manyessal. Ta' kèra kasta. Tapè ketika orèng ghellâ' ngako dhibi', nyabis ka Kanjeng Nabi. Mator ka Kanjeng Nabi, ta' tao todus, "Inni sangghuna abdhina anaktu," panèka aghelluk. "Imra'atan," ka sèttong orèng binè', "fi aqsal Madinah," è koco'na kottha. Dhâddhi abdhina Kanjeng Nabi bâdâ binè' ghelluk sareng abdhina. Èrekko'. Ècèyom. Mator ka Kanjeng Nabi. "Wa inni asabtu minha ma duna an amassaha." Bân abdhina ghânto merrè bâdân kaulâ, minha, dâri imra'ah, ma duna, dâ' ka parkara, duna an amassaha, tapè bhunten bâdân kaulâ ta' ajima'. Bân pèra' nyèyom, nyèddhing, bâdân kaulâ èsèyom. Tapè bâdân kaulâ ta' sampè' ghellâ' ajima'. Mator ka Kanjeng Nabi. "Fa ana hadza, faqdi fiyya ma syi'ta." Fa ana, anapun dhinèng bâdân kaulâ, hadza ka'dinto abdhina ka'dinto Kanjeng Nabi. Abdhina. "Faqdi fiyya," maka motosa ajunan Kanjeng Nabi, fiyya, è dâlem bâdân kaulâ, ma syi'ta, dâ' ka potosan syi'ta sè kasokan panjhennengngan. Siap abâ'na diadili. Torè Kanjeng Nabi, abdhina. Nyèyom, tapè bhunten ta' sampè' azina. Ngèrèng bâdân kaulâ sampèyan napa ghi? Okom. Sesuai kalabân napa sè kasokan sareng panjhennengngan. Mènta dieksekusi supaya ditegakkan. Ngèrèng bâdân kaulâ, potos jhâ' kadhi napa. Tergantung kasokanna panjhennengngan. Arowa nyamana orèng atobat. Kasta. Bânnè sala ngènyarèngè, mandhi sala ngènyarèngè ta' bisa. Siap abâ'na matè, èokom. Siap èokom bân Kanjeng Nabi. Faqala lahu Umar. Maka adhâbu lahu dâ' ka orèng Umaru, sapa Sayyidina Umar. Sampè' Sayyidina Umar bi' ta' mangghâ kèya. Adhâbu, "Laqad satarakallahu law satarta nafsak." Dhemmi ongghu-ongghu la notobi ka dâ' ka bâ'na. Allahu, sapa Allah, law satarta nafsak, jhâ' sakènga bâ'na nopowè dâ' ka bâ'na dhibi'. Bâ'na jhâ' sakènga bâ'na rèken ta' anu, ta' ngatorè onèng ka Kanjeng Nabi. Ta' abâlâ, bâ'na ya ètopowè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ètopowè. Karena ètopowè bân Allah, Kanjeng Nabi ta' ngaonèngè secara zahir, ta' ngaonèngè. Tapè orèng nyabis ka Kanjeng Nabi, ngatorè onèng ka Kanjeng Nabi. Abdhina kadhi ghânto, kadhi ghânto, ngèrèng Kanjeng Nabi. Laksana'aghi okomanèpon. Dhâddhi orèng alako sala dhing ta' ètemmo nyamana ètopowè bân Allah. Qala, adhâbu pasèra ghellâ' Abu Hurairah. Wa lam yarudda alaihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam syai'an. Bân ta' ajâwâb, alaihi, attas orèng, orèng lakè' ghellâ'. An-nabiyyu, pasèra Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, syai'an, dâ' ka pan-ponapan. Ta' ajâwâb Kanjeng Nabi. Ngèrèng Kanjeng Nabi, abdhina ampon ngèrèng ajunan. Abdhina tundhu' narèma dâ' kanapa kaputusannèpon dâri Kanjeng Nabi ta' ajâwâb. Faqamar rajulu, maka pas jâgâ sapa orèng lakè', fantalaqa, maka pas nyèngghâ. Jâgâ, cara putus dâri Kanjeng Nabi, tindang jâgâ, abit dâri Kanjeng Nabi. Fa atba'ahun Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, maka pas ngabâng. Fa atba'ahu, maka pas ngabâng hu dâ' ka rajul, an-Nabiyyu, pasèra Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, fada'a, maka pas Kanjeng Nabi manggil. Ètabâng, ètabâng, èdhikanè Kanjeng Nabi. Fatala alaihi hadhil ayata, maka maos Kanjeng Nabi alaihi atas rajul hadhil ayata, dâ' ka ka'dinto ayat. Wa aqimis sholata tarafayn nahari wa zulafan minal lail, innal hasanati yudhibnas sayyi'at, dzalika dzikra lidz-dzakirin. Nah, pas Kanjeng Nabi, sedheng Kanjeng Nabi ghellâ' adhikan kèna. Pas Kanjeng Nabi maos ayat, "Wa aqimis sholata." Bân ngadheggâghiyâ bâ'na. As-sholata, dâ' ka salat. Tegakkan salat. Bân kempèra salat, tegakkan salat. Tarafayn nahar, è duwâ' konco'na sèyang, wa zulafan minal laili, bân sabâgiyân dâri malem. Innal hasanati, saongghuna dhinèng bânnya'-bânnya' kabhâghusân. Hasanat, sakan kabhâghusân. Yudhibnas sayyi'at, arèya bhâkal maèlang. As-sayyi'at, dâ' ka bânnya'-bânnya' kajhubâ'ân. Sassa ibaratda kalambhina ghedda, kotor, calèmot, langsung cang-cang, bhegghâ, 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 sabun, sabun, bersè. Pèra' ghun salat, laksana'aghi salat. Kabhâghusân jârèya ghellâ' bhâkal matadâ' dâ' ka kajhubâ'ân. Dzalika dzikra lidz-dzakirin, jârèya dzikra, arèya mènangka peringatan, bhâbhurughân, paèmodhân, lidz-dzakirin, dâ' ka orèng-orèng sè enga'. Fadzakkir fa innadz dzikra tanfa'u. Fadzakkir fa innadz dzikra tanfa'ul mu'minin. Dhâddhi manfaat aghuna dâ' ka orèng-orèng mukmin. Wa sayujannabuhal atqa. Otabâ, wa yatajannabuhal atqa, bâdâ. Bâdâ, wa sayujannabuhal atqa alladzi yaslan naral kubra. Ini tanfa'ul mu'minin, tapè jhâ' ta' atoro' dâ' ka nasèhat, dâ' ka bhâbhurughân, sapa orèng sè calaka'. Mon calaka' ta' kèra atoro' terros. Bhâbhurughân, peringatan, mau'idhah, nasèhat, pagghun maso' ka kopèngnga, maso' dâri kopèng sè kanan, kalowar dâ' ka kopèng sè kacèr. Faqala rajulun minal qaum, maka pas mator sapa orèng-orèng minal qaum. Mator sèttong orèng lakè' minal qaum, dâri orèng-orèng. Rèng bânnya' para sahabat sè laèn. Mator ka, "Ya Nabi Allah, hadza lahu khassatan." Ka'dinto Kanjeng Nabi khusus orèng ka'dissa' èngghi. Hadza, dhinèng ka'dinto, lahu, panèka kaangghuy rajul, sè ghellâ' orèng nyèyom, khassatan, secara khusus. Qala, adhâbu Kanjeng Nabi, "Bal linnasi kaffatan." Bâli jârèya kaangghuy manossa kaffatan, sakabbhiyânna, secara umum. Rawahu Muslim wa ghairuhu. Dhâddhi, ta' ghun pèra' khusus dâ' ka orèng lakè', orèng lakè' sè malakukan peristiwa sè kasebbhut, tapè ghellâ' kaangghuy orèng-orèng laèn, kaangghuy orèng-orèng ghât-jâghât. Rawal Asbihani.